ikka külla tädile. Thank you.
tegema pean. Thank you.
unistus nukraks, nii nagu õhkuti lasse ajal. Thank you.
Jõulami soovime teile head koolitees ja kõikide unistuste kõrget lennu. Uskuge oma unistusi. Arvas lasteaiapere, austatud lapsevanemu külalised. Kõige kaunim ja väga ülite aasta ja Eesti kuulime jälle kätte juurde. Kuus on juba leves, sirelid ja kastelid ja võitemeres. Linnud sedistavad rõõmsad ja kaunis kollane võibille valikad kaunumaid. Päevad on pikemad, võid on valgemad. Kõik see on märk sellest, et kätte on jõudnud aeg, kus haridusasutustes on kibude lugemine, käsi ja perepikud. On meilgi aeg oma aastatest tööst kokku võtteid teha. Lasteaiasille läheb sellel aastal kooli teele 27 särasimsed kooli ehitud. Täna ulatan ma ka lasteaia lõputunnistuse neljale kodilasele üliste tunnide sarvimast. Mina arvan, et teil on siit majast kaasa võtta lisaks õpitud tartustele, omandatud teadmistele ja oskustele ka palju vahvalt mälestusi, emotsioone ja kogemusi. Õpetajad on teinud oma tööd hästi ja teie olete olnud väga tugi. Loodan, et see koolitee, mis algab kas siis Valtu, Rahla, Juuru, koolis või veebi kaugemalt, saab olema pikk, huvitav ja väljakutseid pakku. Andu panem, olge oma väikestele mudilastele igati toeks, jõu ja nõuga. Ja kindlasti ka siis, kui need sirguvad juba kenad noored inimesed ja tekivad toredad huvid. Olge neil alati olemas, annustage neid. Aga enne kui ma annan lastele lõputunnistused, tahan ma suure aitäh öelda kõigile. Neile, kes siin majas on lastele teadmisi, südamesoojust ja hoolikust jagavad. Aitäh teile õpetajad! Ega üle te piima! Thank you.
aktiivsetele ja kohustusjõulikele lastevanematele veelga koosteist. Teha esimene viivasirutus alustada kooli teed.
ütleme suurelt edale, Liinale, Liile, Pillele, Soojale, Anule, kes on meie lapsi kasvatanud, õpetanud ja olnud meile toeks rõõmus ja mures. Ütleme, et täh Katrinile, kelle käsi ei paita otseselt meie laste päid, kuid vastutab nende heaolu eest. Samuti suur aitäh logopeed Kaiale, kelle abil said lapsed parema kooli valmiduse. Aitäh ka Virvele, kelle abiga saab lasteaed kõik vajalikud vahendid. Jätame teil mälestuseks pildi meenutamaks 2011. aastal lõpetajad. Edu õnne päikest kõigile. Aitäh! Okay. Take it back.